Bon, akkagi, ad ndimari la réunion-nneɣ. Akka, ma yella ur d-yekcim, on va l'accepter. Ad nẓall cwiṭ, ad nsel cwiṭ i la louange, et puis après on va essayer. D ameẓyan, dinna, ur k-d-irri ara awal. Ur d-irrépond ara. Voilà. Donc, commencez-as cwiṭ tẓallit, nekkini ad lancer la louange. Ah, mačči. Amin. Amin, amin. Baba Ṛebbi ɛziz, akken nḥemd-ik, ncekkeṛ Yasuɛ Lmasiḥ, akken nini tanemmirt. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛziz, ɣef ṛṛeḥma-inek, ṣaḥit ɣef leḥmala-inek. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛziz, vraiment, imi ɣ-textareḍ, keččini i iqelben fell-aɣ d inudan, nekkni i yellan nenḍar, nekkni i yellan a Baba Ṛebbi di ṭṭlam. Tekkseḍ-aneɣ, tekkseḍ-aneɣ tafat-ik, tewwiḍ-aneɣ leɛnaya-inek, tefkiḍ-aɣ lebda a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken nḥemd, akken ncekkeṛ a Baba Ṛebbi ɛziz ɣef Lmasiḥ i d-tefkiḍ d amsellek-nneɣ, d amcafeɛ-nneɣ. Yemmut ɣef lǧal-nneɣ, tuɣeḍ-aɣ s idammen-is yuzzlen ɣef ṣṣalib. Ssuma ɣlayen a Baba Ṛebbi ɛziz. Tgiḍ-aɣ azal meqqren a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt-ik daɣen ɣef teswiɛin ukelli i terriḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, bac akkenni a Baba, ad nelmed, wakkenni ad nečč, wakkenni ad nsew si teɛwint-ik a Baba Ṛebbi ɛziz, s ways ur ntezzi ara nfad. Ad nečč seg wawal-ik akken s ways ur ntezzi ara nellaẓ a Baba Ṛebbi ɛziz. Tefkiḍ-aɣ lmakla n ṛṛuḥ a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt ɣef wayen akk merra daɣen i ɣ-theggaḍ i tmeddit-agi a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt ɣef wayen merra i d-teswejdeḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, s wayes daɣen i ɣ-tesgmuḍ, a ɣ-tesnerniḍ, a ɣ-teččareḍ a Baba Ṛebbi, ad d-terreḍ a Baba Ṛebbi ar wulawen-nneɣ lehna-inek a Baba Ṛebbi i ɣ-tmuddeḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz daɣen ɣef uqeddac-ik, ɣef wayen i d-iwwi tameddit-agi, a ɣ-teslemdeḍ d ḥaǧa ajdid ad nernu, ad neddem, ad neṭṭef a Baba Ṛebbi ɛziz daɣen sɣur-k. Deg isem-ik imqeddes Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt ɣef atmaten-agi, tanemmirt ɣef wigdud merra mazal ad d-rnun a Baba Ṛebbi ɛziz. Axaṭer ayen a Baba Ṛebbi tenniḍ mazal wigad ḥwaǧeɣ, mazal taqeḍɛit-iw di berra. D wigad ad d-ternuḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, ɣer lɛerc n nniɛma-inek ay agellid aḥnin. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Ur ttsetḥi, ur ttnabi d acu d-qqaren medden. Ad nɣenni, ad necḍeḥ s teqlab wallen. Ur ttsetḥi, ur ttnabi d acu d-qqaren medden. Ad nɣenni, ad necḍeḥ s teqlab wallen. Ur ttsetḥi, ur ttnabi d acu d-qqaren medden. Iḍ-agi, di taddart n Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen umsellek, illan d agellid, d Lmasiḥ. Yusa-d ɣer ddunit, yusa-d Ɛisa ɣer ddunit. D acu i d aɣ-d-yewwi? Yewwi-yaɣ-d lmaḥibba. Gar-aɣ akked Ṛebbi. D yemdanen merra. Gar-aɣ akked Ṛebbi. Alléluia. Kkret ad nelḥut, ad neḍfert ameksa-nneɣ. Amin. Amen, amen. Amen. Wara neḥmed Ṛebbi. Abrid iɛeddan, nwala-d lqima umeslay, ataya yewweḍ-d leḥlu. Ad nernu qbel leḥlu ɣur-neɣ. Alléluia. Ɛeslama Si Leḥlu. Donc, akken d-nniɣ, abrid iɛeddan nehder surtout plus ɣef wayen yeɛnan la parole. Amen. On a proclamé, mazal lḥedd s imeslayen. Am akken i t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, belli s imeslayen nezmer ad nexleq leḥwayeǧ. Am akken nwala belli nettwaxleq ɣef ṣṣifa n Yillu, ayen ixeddem Yillu, donc, ayen ixeddem Yillu, nezmer ad t-nexdem nekni. Amen. Amin. Amen. Donc, nwala-d belli ayen ixeddem Yillu, nezmer ad t-nexdem nekni. Donc, on a proclamé, ɛla ḥsab awal i d-neɣra, neẓẓul à la fin, nproclamé-d kra n lehdur. Donc, sɛiɣ un témoignage, ass-agi, zemreɣ ad wen-d-iniɣ tinna i d-nenna akken i tella di lkuma, elle était sur le point. Ma baba-s yenna-k un miracle kan, neɣ ma ulac truḥ. Tuki-d. Amen. Ur ẓriɣ ara ma, amen, ur ẓriɣ ara. Gloire à Dieu. De toute façon, kksen-tt-id di l'hôpital n Draɛ Ben Xedda. Attan dagi di l'hôpital n Micli, ruḥeɣ seg-nni, ẓriɣ-tt-id. Tettqeṣṣir d aqeṣṣer, mačči kan d lkuma, neɣ ayen, tettqeṣṣir d gma-s, tout, donc, ad neḥmed Ṛebbi, d acu ad nkemmel taẓallit fell-as. On proclame toujours. Amen. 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 Amin. Merci Seigneur. Ad s-nini merci i Sidi Ṛebbi, i d-iǧawben i tẓallit-nneɣ. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Ṛebbi ur yeskiddib ara, ayen nproclami yeḍra-d. Amin. Amen. Amen. Ad neɛreḍ ad d-nawi, axaṭer ayen yeɛnan taflest, la foi, d lḥaǧa wessiɛen aṭas, akken tebɣuḍ tesɣeẓ, ma tesɣeḍ fell-as aseggas complet. Mais ad neɛreḍ ad d-nawi kra n tneqqiḍin kan akkagi, ɣef wayen yeɛnan la foi. Et puis après, ẓriɣ arma yerranǧi amikru-nnes winna isem-is Dda Lḥasen. Dda Lḥasen. Donc, après, ad neẓẓal, ẓriɣ belli tella tẓallit, ad neẓẓal ɣef gma-tneɣ Lewnis, taswiɛt. Amen. Bien sûr, ma llan les sujets nniḍen, ad neẓẓal surtout les sujets. Ok? Mais pour le moment, ad neɛreḍ ad nefhem d acu d la foi, d acu d taflest, d acu d liman. Kul yiwen amek i s-iqqar. Akka, taflest, liman, tafella, la foi, akken d ak-yehwa semmi-yas yiwen-is. Amin. Donc, ad nefhem d'abord d acu d la foi. Est-ce que la foi d Sidi Ṛebbi kan i tella, neɣ tella la foi nniḍen? Xaṭer tura ma tmuqleḍ la foi, bon, ad tt-id-nɣer d'abord di la parole de Dieu, c'est mieux. Akka, ulac am wawal n Sidi Ṛebbi. Alors. Donc, la foi, deg wul n win umasiḥi, la vie chrétienne, d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, deg Iɛibraniyen 11, taṣeddart tis 6, yenna-ak: "Mbiɣir taflest, mbiɣir la foi, ur tezmireḍ ara ad s-tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi." Yenna-ak: Amen. "Sans foi, il est impossible de plaire à Dieu." Plaire à Dieu. Ur tezmireḍ ara, mbiɣir taflest, mbiɣir la foi, mbiɣir liman, ad s-tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi. Dagi d awal amezwaru. Donc, dagi, awal n Sidi Ṛebbi, neɣ d la Bible, ur d-présente ara taflest-agi, ur d-tqeddem ara taflest-agi am akken d lḥaǧa simple, c'est une croyance intellectuelle, daxel uqerru. Akka, meɛna, comme ayen isem-is une confiance, d lettkal. Taflest d lettkal yeddren. Hein, c'est une confiance vivante. Elle est active, hein, tqeddec, et obéissante en Dieu et en sa parole. Hein, tettaɣ awal i Sidi Ṛebbi akked wawal. Bien sûr, awal n Sidi Ṛebbi d win i d Ṛebbi. Akka, amen. La parole s'est faite chair. S'est faite chair. Akka, amen. Et uqbel, yenna-ak, la parole était avec Dieu, umbeɛd yenna-ak, la parole était Dieu. Était Dieu. Akka, donc, gar awal n Sidi Ṛebbi yakk d Ṛebbi, il n'y a pas de différence. Ur tezmireḍ ad ten-tferqeḍ. D netta i d awal. Akka? Amen. Voilà. Donc, netta i d netta. Kan akken. Amin. Alors, la deuxième, la définition, neɣ amek ad d-nini, ttaɛrif, neɣ ayen isem-is, akken ad d-tbeggen taflest. Taɛrif, taɛrif. Taɛrif, voilà. Donc, la définition, ad tt-tafeḍ, mačči la définition n Larousse. Ad tt-tafeḍ surtout plus daxel Ɛibraniyen 11, taseddart tamezwarut. Acu i d-yenna? Yenna-yak, or la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Amen. Amen. Yenna-yak taflest, d lettkal ithebten di lecɣal i nessaram akken ad d-ilin, ɣas akkenni mazal ur ten-nwala ara. Amen. Ouais. J'espère telha la traduction i d-xedmeɣ, parce que ur d-qqareɣ ara s teqbaylit, ulac. Akka, weɛṛi cwiṭ ad ɣreɣ s teqbaylit, donc ur tt-id-ttaddameɣ ara direct. Amin. D liman, ccɣel d liman, ad tamneḍ s lḥaǧa werɛad d-nelli, neɣ werɛad i twalaḍ, am akkenni tella, c'est bon, teṭṭfeḍ-tt-id, tesliḍ-as tella. Mačči am akkenni, mi tella. Tella. Amin. Donc, alors, ad k-ḍelbeɣ a Majid, ur yi-d-gezzem ara arma fukkeɣ, ternuḍ ayen d ak-yehwan. Ok? C'est pas vrai, nekkini akken i ḥemmleɣ, ẓriɣ nekk i wen-iseḥḍen akkenni, mais des fois, ça dérange. Des fois, ça dérange, oui. Ok. Wala nekkini ẓriɣ amek i ḥemmleɣ a Majid, ḥemmleɣ kečč ad thedreḍ, nekk ad hedreɣ. Voilà. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Bɣiɣ ad d-iniɣ la foi, agi i d-yenna akkagi deg Iɛibraniyen, c'est une foi di Sidi Ṛebbi, d taflest di Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Acimi i d-qqareɣ akkagi? Parce que même, ayen isem-is, awal n Sidi Ṛebbi di Romains 17, win yebɣan ad t-yevérifier, d acu i d-yenna? Yenna-yak, ainsi la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Amen. Wala tura amek i d-yenna? Yenna-yak taflest tettekk-d deg wayen i nsell. Sel-iyi-d mliḥ. Tettekk-d deg wayen i nsell, mačči deg wayen i neqqar. Deg wayen mi nsell. Mi dinna, après, ikemmel-d ayen i nsell i d-itekken deg wawal n Yasuɛ Lmasiḥ. Acimi i d-yenna, ikemmel-as-d, vient de la, yezmer ad d-yini, par exemple, c'est la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend, bon, yezmer ad yeḥbes akka. Au lieu d-yini, et ce qu'on entend, wayen i nsell, vient de la parole de Christ. Ayɣer? Xaṭer tella la foi, tella la foi. La foi d la foi. Ayen mi tesliḍ, tefkiḍ-as tameẓẓuɣt, ad d-yeslal la foi deg-k. C'est pour ça tikwal ad tleḥḥuḍ deg ubrid, ad tselleḍ, par exemple, yiwen ad d-yettcekkir la pommade. Netta yeswara akk la pommade-nni, balak ahat d zzit tesbek, neɣ quelque chose comme ça, ad k-t-id-yezzenz kada wa kada, mais tellement ihedder fell-as, wagi itekkes ljerḥ, wagi yesseḥluy les articulations, wagi keččini, ɣef umeẓẓuɣ-ik i merra, ɣas ur s-tefkiḍ ara ayen isem-is lwelha-inek, mais à un moment donné, Surtout ma iqerḥ-ik uḍar-ik imir-nni yedder-it-id, neɣ lḥaǧa, ad k-iqenneɛ truḥeḍ ad s-tiniḍ wellah ar tɛerḍeḍ. C'est une foi di le produit-nni, ad truḥeḍ ad t-id-taɣeḍ, d la foi akka taderɣalt, tumneḍ, yessen ad yehder. Ouais. C'est ça, justement, tikwal, ddunit-agi, xaṭer leṣwat ɛumen. Leṣwat ɛumen. U nekkni nsell. Mi tura ilaq ad nefrez deg wayen i nsell, ad neǧǧaǧǧa nsell kan i wayen i d-itekken di la parole de Christ. Tinna ara d-ixedmen la foi véritable, la foi n tidet. Amen. Amin. Xaṭer ma yella nesmeḥsis, nezmer ad nesmeḥsis i wayen nniḍen. Nezmer ad nesmeḥsis i wayen nniḍen, tesmeḥsiseḍ i tilivizyu, ad tamneḍ. Tellement ad tmuquleḍ des émissions, ad tamneḍ. Tesmeḥsiseḍ belli d ayenni, han tenger deg umkan flan, alors que d lekdeb, surtout tura. Avec les réseaux sociaux, tura ad tt-id-ddmeḍ, ad tesleḍ i wayen d ak-yehwan. Ad tesleḍ politique weḥd-s, kul yiwen ihedder ayen d as-yehwan, mais tidet ur tt-tettafeḍ ara, jamais ad tafeḍ tidet. Mkul yiwen iqqar-ak d ibawen-iw i yewwan. Neɣ i yettewwan. Amin. Di Afasus 2, Afasus 2:8, d acu i d-yenna? Yenna-k, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Muqel kan. Alors, nwala lewel, nwala belli Ṛebbi di Ɛibraniyen 11:6, belli mebɣir taflest ur nezmir ara ad s-neɛjeb i Sidi Ṛebbi. Nwala belli liman d ttbut, d lettkal ɣef leḥwayeǧ i nessaram, d, amek ad d-iniɣ, d abeggen neɣ une démonstration n wayen ur nettwali ara, numen ur nwali ara. Akka, d'ailleurs, yenna-yas Lmasiḥ i unelmad-nni-ines, Thomas, yenna-yas, xaṭer twalaḍ, tumneḍ. Yenna-yas, amarezg n win yumnen ur iwala ara. Akka. Amen. Donc, c'est pour ça, la foi teɛǧeb mliḥ i Sidi Ṛebbi. Akka, ad nettwali dagi belli que la foi tekk-d seg wayen i nsell. Alors, dagi, yefka-yaɣ-d un conseil, belli ilaq ad nsell i wawal n Yillu, ad nsell i la parole de Christ, bac kan ad neṭṭef la foi lɛali, taflest lɛali. Tis snat, yenna-yak belli s teflest-agi, justement, s la foi i nettusellek. Ur nettusellek ara s lecɣal-nneɣ, ur nettusellek ara axaṭer nesla-yas i leflani neɣ i leflani, un pasteur leflani ihedder bien, neɣ, non, non, non. Nettwasellek s la grâce, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Nufa leɛnaya. Nufa leɛnaya ɣer Sidi Ṛebbi. I leɛnaya-nni amek i tt-id-neṭṭef? Neṭṭef-itt-id s le moyen de la foi. Nwala awal-is acu i d-yenna, numen-it, neṭṭef-d. Neṭṭef-d arraz imi yeqqar leslak. Donc, cela ne vient pas de vous, ayagi ur d-yekki ara sɣur-wen, ur d-yekki ara sɣur umdan, ur d-yekki ara s tiḥerci-nneɣ, non, non, yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. D arraz, c'est un cadeau i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, i d-neṭṭef s liman, s le moyen n teflest. Par exemple, d acu i d-yenna? Yenna-yak, win yumnen yis-i ad yettwasellek. Nekkni numen awal-agi, neqbel-it, nettwasellek. Voilà. Donc, tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Un exemple, une illustration, neɣ un exemple, neɣ amedya, zerriɛa. Zerriɛa, ad tt-tegreḍ ar daxel n wakal lɛali, et la foi, elle naît quand la parole est reçue avec un cœur ouvert. Ad telliḍ lqaɛa, ad tḍeggreḍ zerriɛa, ad tt-terǧuḍ, tumneḍ, ad d-temɣi. Akkenni, la parole de Dieu, am zerriɛa, daxel n wulawen-nneɣ, ad temɣi. Amin. Donc, tagi, zemreɣ ad tt-id-fkeɣ, yeɛni d une illustration. Donc, am akka wen-d-nniɣ, la foi, tzemreḍ ad tamneḍ, par exemple, yiwen d ameddakel-ik, mliḥ, mliḥ, yiwwas ad d-iruḥ, ad k-yini lfilani yenna-d aya d waya fell-ak. Ah, c'est une illustration, aql-aɣ ttqeṣṣireɣ, sɛiɣ deg. Mais keččini, ma yenna-yak surtout, atan yenna-d leḥwayeǧ diri-t fell-ak. Keččini tazga, tazga ar winna, yezmer lḥal ur s-theddreḍ ara, même pas, tewteḍ direct. Ayɣer? Axaṭer tesliḍ i lehdur, ur tesliḍ ar umeddakel-ik, yettusmu ur tumineḍ ara belli ad k-d-yeskiddeb. Et pourtant, ameddakel-ik yezmer lḥal yeskaddeb-ak-d kan, yebɣa ad t-lexzeḍ winna. D acu i k-yessawḍen armi truḥeḍ ɣer winna tewteḍ-t neɣ tennuɣeḍ yis-s? Liman, tumneḍ belli k ameddakel-ik ayen i k-d-yenna d tidet. Ansi d-yekka liman-nni? Yekka-d sɣur ayen tesliḍ. Sauf que ayen akken i tesliḍ, ur tesliḍ ara di Lmasiḥ, tesliḍ ɣer umeddakel-ik. Tu vois, kra ara tesleḍ, yessufuɣ-d taflest neɣ liman daxel n wul-ik. Acu? Liman-nni, est-ce que yelha neɣ diri-t? La seule différence qui fait, d acu i iferrqen gar liman lɛali d liman n diri, liman lɛali itekk-d deg wayen mi nesla ɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ayen nniḍen itekk-d sɣur wayen nniḍen, soit si télévision, soit si la politique, soit seg parti, soit avec un leader, soit mkul yiwen d acu i iḥemmel ad s-yesmeḥses, d acu i iḥemmel, i yettamen surtout. Akka, xaṭer ma yella theddreḍ i yiwen ur k-yettamen ara, ça va. Ma yella theddreḍ-as i yiwen yettamen-ik, dinna, tu peux susciter la foi deg-s. Amin? Donc, tagi i d la foi. Tura nekkni ad nkemmel, ad nwali la foi ṣṣeḥ. La foi d-yekkan sɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Nwali d acu-tt la foi-agi, est-ce que meqqret la foi neɣ meẓẓiyet, est-ce que tezmer ad timɣur la foi, pourquoi la foi-agi, i wacu-tt teflest-agi? Mais uqbel ad ndimari ccɣel-agi, ad d-iniɣ belli la foi, xaṭer lukan ad truḥeḍ tura s ayen isem-is, sur internet, ad tafeḍ aṭas i iheddren ɣef des pensées positives. Je suis pas contre les pensées positives, ilaq ad tilim positif, d'accord? Mais positif selon Dieu, ɛla ḥsab Sidi Ṛebbi, mačči positif, ɣas ulamma telha d'être positif, mais il faut pas croire belli le fait d'être positif d win i d taflest. Taflest mačči d la pensée positive. Taflest, c'est la pensée identique à la parole de Dieu. Bien sûr, la parole de Dieu, majoritairement, elle est positive. Mais ur tettxemmim ara kan ɣef yiman-ik, la parole de Dieu. La parole de Dieu tettxemmim ɣef medden irkelli. La foi-inek ilaq ad tili d'abord ad tettnadi lfayda n wiyaḍ. Akka, mačči d lfayda n yiman-ik kan. Par contre, la pensée positive, c'est une pensée à créer quelque chose pour toi, personnel. Tu t'en fiches deg wayen nniḍen. Dinna, c'est pas la foi. Donc, la foi biblique, elle repose sur la vérité de Dieu, non sur l'imagination humaine. La pensée positive, c'est des imaginations n wemdan. Ah, il s'imagine bien, avec une pensée positive. Non, tagi tebbazi sur la vérité de Dieu. Ɣef lehdur, ɣef tidet n Yillu. Akka, mačči ɣef la pensée i nebɣa nekni. Amin. Alors, acimi ara namen la pensée de Dieu? Ayɣer? Acimi ur ttamneḍ ara wahin, ur ttamneḍ ara Jacques, ur ttamneḍ ara Paul, ur ttamneḍ ara Aɛrab, ur ttamneḍ ara Aṛumi? Ayɣer? Mais ad k-yeqqar ad tamneḍ Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Eh ben, la réponse ad tt-naf di Nombres 23:19. Nombres 23:19. Waqila s teqbaylit asmekti, waqila. Akka? Ini-ak, Dieu n'est pas un homme pour mentir. Ṛebbi mačči d amdan akken ad yeskiddeb. Amin? Ṛebbi mačči d amdan akken ad yeskiddeb. Des fois, nettaf-d iman-nneɣ, ça va pas. Ayɣer? Xaṭer neqqar belli nesɛa liman deg Yillu, mais des fois nɣelli. Nɣelli, umneɣ Ṛebbi, ẓẓulleɣ, qebleɣ, mačči yiwet ur d-yeḍri wara wayen akka i d-nniɣ. Pourquoi? Il y a un exemple de Matthieu 14, versets 28 et 29. Ad ken-id-smektiɣ, d imi winat Pierre, d'ailleurs, muqlet kan win ad t-yeɣren, yenna-yas Pierre i Yasuɛ, yenna-yas, ma yella d keččini d ṣṣeḥ, mais c'est pas un fantôme, ini-d ad n-ruḥeɣ ɣur-k ɣef waman. Wa, déjà, yeḥwaǧ ad s-d-yini, ilaq ad isel. Wa, yenna-yas, iyya-d. Iyya-d. Ur nessen akk taqsiṭ, Pierre yelḥa ɣef waman. Iṣubb-d, yelḥa ɣef waman. Mais yuɣal yezzer. Amen. Pierre ur yelḥa ara s la pensée positive-ines ɣef waman. Yelḥa imi yesla i Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-as-d iyya. Xaṭer ihḍer-d Yasuɛ Lmasiḥ, akka? Mais yebda itezzer, acimi? Yebda itezzer à cause n lxuf. Yekkes-d allen-is ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Yettu lehdur-nni n Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči Yasuɛ xlaṣ i ten-yettu. Au fait, yella wayen i ibeddlen, yella wayen mi yesla nniḍen. Yesla-yas i waḍu, iwala tabuciḍt teqwa. Yesla-yas i l'incrédulité deg wul-is. C'est pas normal ad leḥḥuɣ ɣef waman. C'est pas logique. Yesla-yas i la logique. Au fait, yekkes awal-nni i yumen akken abrid amezwaru mi yebda. Yuɣal ar lehdur-nni nniḍen, yumen-iten. Yumen belli c'est pas normal ad yelḥu ɣef waman. Yumen belli tabuciḍt-nni tebɛed mliḥ. Yumen c'est une tempête, c'est-à-dire, c'est pas normal. Mi yumen s wawal n Yasuɛ Lmasiḥ yelḥa. Melmi d-yekkes allen-is ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, yekkes-d ɣef wayen yesla ur Yasuɛ Lmasiḥ i s-yennan iyya, yebda itezzer. Ayɣer? Parce que yesla i wayen nniḍen. Donc, ayen mi tesliḍ, ayen mi tefkiḍ lqima, ayen mi tesliḍ, ayen mi tefkiḍ lqima, tini taflest-inek, tini la foi. Tin ara d-yeḍrun. Xuya Karim, kkes kan amikru, wala tella, ur fehmeɣ ara. Anwa amikru? Ay, terxuc, win f kabili-nni. Waqila. Bon, ad kupiɣ après, mi fukkeɣ, ad t-id-nerr a leḥlu. Voilà, donc, ayen mi tesmeḥsiseḍ d winna qui va susciter la foi-nni-inek. La foi-nni-inek, elle est identique. Kif kif-itt nettat d wayen mi tesmeḥsiseḍ. Par exemple, ma tesmeḥsiseḍ belli c'est une période de rhume, ha, tura d lweqt ubeḥri. C'est logique ad k-yeṭṭef ubeḥri, ad k-iwet waḍu. Iba ur ttɛeṭṭileḍ ara ad d-tawiḍ iman-ik deg iceṭṭiḍen s tawla, abeḥri, ainsi de suite. Mais ma tettxemmimeḍ belli que rien ne peut venir contre moi, ur tesɛiḍ d acu i izemren k-yellan, ma yella Ṛebbi yid-i, d acu ara agadeɣ? Ma yella tumneḍ belli ad ɣlin 1000 à droite, 10000 à gauche, ur tesɛiḍ ad k-yaɣen, même di tlemmast n lgerra, wa yekkat wa, les rafales, les bombes, kečč ur k-yettaɣ wara. Mais ça dépend. Est-ce que tesmeḥsiseḍ i les bombes-nni, c'est pas normal, neɣ tesmeḥsiseḍ i wawal n Sidi Ṛebbi k-yennan ur k-yettaɣ wara? Akka? Donc, tagi i ixeddmen la différence gar-aneɣ, c'est la foi. Tumneḍ neɣ ur tumineḍ ara? Et la foi-agi tesɛa aṭas les domaines, bien sûr. Tella déjà la foi pour être sauvé. Tumneḍ belli ad tettuselkeḍ. Xaṭer tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ. Tella la foi, par exemple, ur tettxaṣṣaḍ ara. Jamais txaṣṣeḍ. Xaṭer tumneḍ, par exemple, psaume 23, i yeqqaren, je ne manquerai de rien. Tella la foi, par exemple, ur tettaggadeḍ d acu ara k-yaɣen, parce que tu es sous la protection de l'Éternel. Le psaume 91, tumneḍ. Wigi akk d awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, la foi-inek, ɛla ḥsab ayen tesmeḥsiseḍ, wayen tesmeḥsiseḍ, am akka t-nwala dagi, ilaq ad yili la parole de Christ. Amin. Alors, tura, llant les différentes foi, hein? Aṭas n teflusin i yellan. Tella la foi faible, hein? Tesɛiḍ liman, mais faible. D'ailleurs, c'est pour ça qu'il y a des Romains 14:1, il dit, faites accueil à celui qui est faible dans la foi. Steṛḥibet s yagad ixuṣṣen di liman. D'ailleurs, ad t-nwali di Marc 4:40, mi ttɛeggiḍen akkenni, uqbel ad yelḥu winat isem-is, Pierre ɣef waman, les disciples ugaden. Donc, tagi deg winat isem-is di Marc 4:40, tagi anda akken i yeṭṭes Yasuɛ Lmasiḥ. Les disciples ad ttmermuɣen, ad ttɛeggiḍen, ad s-qqaren, aql-aɣ ad nemmet, tura ad neɣreq. Donc, di Marc 4:40. D acu i ten-yuɣen? Les disciples ugaden la tempête. Donc, sɛan liman di Yasuɛ Lmasiḥ, ddan yid-s i kullec, mais ur uminen ara belli yezmer i kullec. Umnen-t, par exemple, walan-t yesseḥluy, umnen-t yeḥya-d lmeytin, mais ur uminen ara ad yesseḥbes la tempête. Xaṭer mazal ur t-walan ara, neɣ mazal ur sen-yenni ara belli kullec nekk i t-ixeddmen. Akka? Donc, dagi, ils étaient faibles de la foi. Mačči ur sɛin ara akk la foi, xaṭer ḥna la teddun yid-s, mais xuṣṣen di liman. Ini-as anda-t liman-nwen, d'ailleurs, imi yeḥbes la tempête, iɛeggeḍ la tempête teḥbes, ini-as anda-t liman-nwen. I liman-nsen, normalement, anda ara yili? Mi sen-yenna, iyyaw ad nɛeddit ɣer lǧiha nniḍen. Ur sen-yenni ara, iyyaw ad nɛeddit ɣer lǧiha nniḍen ma yella newweḍ. Ini-as, iyyaw ad nɛeddit ɣer lǧiha nniḍen. Ma tumneḍ awal n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak-d ad tɛeddiḍ ɣer lǧiha nniḍen, sik ad tɛeddiḍ ɣer lǧiha nniḍen. Ɣas ad tesɛuḍ les inconvénients deg ubrid, ɣas ad ilin les problèmes, mais ad tawḍeḍ ɣer lǧiha-nni nniḍen. Pourquoi? Parce que tumneḍ deg wawal n Yasuɛ Lmasiḥ. Pour ça i d-nenna la foi en Christ, la parole de Christ. Tu peux avoir la foi deg wayen nniḍen, c'est autre chose. Mais la foi en Christ, yellan d Ṛebbi s timmad-is iṣubb-d di tfekka n umdan, tinna, il n'est pas un menteur, mačči d amdan. Yenna-t-id, mačči d amdan, ur yeskiddib ara, ur yettuɣal ara marche arrière, jamais yettbeddil lecɣal. Ma yenna-yak-d Ṛebbi lḥaǧa, ad d-teḍru, rǧu-tt. Amin. Donc, tezmer ad tili la foi tamecṭuḥt neɣ faible. Et la foi tettnerni, ccɣel le muscle. Le muscle, il est faible. Mais ma txeddmeḍ-as le sport kul ass, ad yuɣal ad yeddursi, ad yuɣal ad yeǧhed, ad yennerni di lǧehda. Akken i la foi. De 2 Thessaloniciens, chapitre 1, verset 3, yenna-yak, votre foi fait de grands progrès. Amek i tezmer ad texdem la foi les progrès, ad tennerni? Parce que tella faible, tettnerni. Donc, dagi ad nefhem belli que la foi tezmer ad tennerni. Nezmer ad nefk akka amedya kan akka, une image pour comprendre, un exemple n llufan mi ara yebdu tikli. Commence ad ileḥḥu cwiṭ cwiṭ, atan yeɣli, atan yegrareb, atan yewɛer ad d-ikker. Mais au fur et à mesure, ad yuɣal ad yettazzal. Et c'est la même chose, la foi-nneɣ tettnerni akkagi. Tella daɣen la grande foi. La grande foi, tin akken i iḥemmel aṭas Yasuɛ Lmasiḥ. Alors, la grande foi, ur tesɛi ara akk n ccek. Nezmer ad tt-nwali di Matthieu 8:10. Yenna-yak: je n'ai pas trouvé une aussi grande foi en Israël. Wagi d Lmasiḥ i t-id-yennan ɣef wumi, yenna-t-id ɣef le centenier. Alors, le centenier d ccaf n 100 les soldats, i yeɛsekriwen. D acu i s-yenna? Au fait, le centenier-agi yessen d acu i d lmeɛna n l'autorité, leḥkem, l'autorité. Yenna-yas: nekk yellan d ccaf ɣef 100, kra n win i ma yini lḥaǧa ad t-ixdem. Am wakken nekkini beddat, ttaɣeɣ awal i widak i yi-iɣelben. Donc, tella une certaine hiérarchie. Dagi, acu i d-ibeggen? Ibeggen-d belli Yasuɛ Lmasiḥ awal-is nnig kullec, netta i d l'autorité suprême. Donc, kečč yellan d l'autorité, ani-d kan awal imiren ad yeḍru. D'ailleurs, akka i s-yenna. Yenna-yas, la parole, mebla, yenna-yas, ur teḥwaǧeḍ ara ad tkecmeḍ s axxam-iw neɣ ad teddiplasiḍ. Ini-d juste yiwen umeslay, aqeddac-iw ad yeḥlu. Dinna, Lmasiḥ ifaq belli winna yesɛa liman aṭas, yesɛa taflest aṭas deg wawal n Yasuɛ Lmasiḥ. D tagi i d la foi n ṣṣeḥ. La foi, elle vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Amin. Alors, nesɛa Jacques. Alors, Jacques yessefra-yaɣ-d diɣen belli que la foi ilaq ad tili en action, xaṭer la foi, taflest, mebɣir ma yella nesseqdec-itt, mebɣir ma tesɛa l'action, c'est une foi morte, ccɣel n walbeɛḍ ur nesɛi ara ṛṛuḥ, yemmut. Akka, akken i diɣ la foi, yenna-yak, d'ailleurs, d acu i k-yenna abrid, yenna-yak, ssken-iyi-d taflest-inek, mebɣir les œuvres, mebɣir l'action, ad k-d-ssekneɣ taflest s l'action. Pourquoi? Ad d-nedem kan un exemple. Yenna-yak, win yumnen yis-i ad yexdem lecɣal xeddmeɣ. D'abord, tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, ça veut dire tzemreḍ ad txedmeḍ lecɣal i ixeddem Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Win yumnen yis-i ad yexdem lecɣal xeddmeɣ. Yenna-yak, ad iqceɛ lerwaḥ imeɛfan, ad yesseḥlu imuḍan. Imagine-toi tura, yenna-k ad issers afus ɣef umuḍin, amuḍin ad yeḥlu. Imaginons tura ad d-tiniḍ sɛiɣ la foi. D'ailleurs, mlaleɣ-tt-id la foi-agi, surtout des églises méthodistes, je sais pas si c'est le cas. Ad s-tiniḍ, leflani yeḥwaǧ taẓallit, ad k-yini yerbeḥ, ad t-yemmarki, ad k-yini nẓall fell-as. Jamais ils ont osé ad ẓallen fell-as sur place. Et pourtant, mačči d nutni ad t-yesseḥlun. D Yasuɛ Lmasiḥ ad t-yesseḥlun. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa, ilaq ad sɛun liman deg wayen i xeddmen. Akka, Lmasiḥ yenna-k ad sersen ifassen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Normalement, ma yella ttamneɣ awal n Yasuɛ Lmasiḥ, l'œuvre i fi d-ihedder Jacques dagi, ad ruḥeɣ ad serseɣ afus-iw ɣef umuḍin-nni. Ya Baba Ṛebbi, tenniḍ-d awal-agi, tura aql-i ḍuɛeɣ-k, ad proclamiɣ la guérison am akken t-id-yenna, u ad amneɣ belli k-yeḥla s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Attan la foi qui agit. Un exemple, yenna-yak deg winna isem-is di Malachie 3:10, yenna-yak, awit-d les dîmes yakk d les offrandes, ad d-lliɣ fell-awen lbarakat igenwan. Bah, yenna-yak, mettez-moi au défi. Wagi, par exemple, ur tezmireḍ ara ad traǧuḍ lbarakat n Yasuɛ Lmasiḥ, ad traǧuḍ lbarakat n Sidi Ṛebbi, ɣas ulamma lbarakat-ines ur fennunt ara, yefka-yaɣ-d lbarakat ur ɣ-yettɛanad ara. Mais tikwal ilaq ad nexdem ayen akken i d-yenna. Yenna-k, mettez-moi au défi. Ilaq ad nexdem ccɣel-nni. Cfiɣ yiwwas, un pasteur dahinna, pasteur Pedro, yella yiwen yettnadi lxedma, yugi akk ad yaf lxedma. Mais vraiment, yugi ad yaf lxedma. Truḥ-as-d akka l'idée, le pasteur, truḥ-as-d l'idée, yenna-as, mon frère, je sens ilaq-ak ad truḥeḍ ɣer Champs-Élysées, les Champs-Élysées, ad d-tɛeddiḍ akk i les magasins, ad tdemandiḍ lxedma. La logique, c'est impossible ad yaf lxedma dinna. Mi netta yefka-yas-d akkagi l'instruction, tagi i s-d-yefka l'instruction. Le frère-nni yekker-d ṣṣbeḥ, yerfed les CV-ines, iruḥ idewwer-d akk les magasins de luxe n win isem-is les Champs-Élysées. Bien sûr, nnan-as-d akk non, non, surtout c'est un black. Donc, iwɛer-as akter encore plus. Imi yessers les CV et tout, yuɣal-d. Il était obéissant. Yuɣ awal. Eh ben, Sidi Ṛebbi, ɣef tiɣin n wawalen-ines, yella wi s-d-isawlen, il n'a pas compris, même pas ansi s-d-yekka numéro-ines, xaṭer des fois yesrusuy akkagi numéro, yeɛni numéro-s deg iberdan, pour avoir du travail. Yella wi s-d-isawlen, yefka-yas lxedma, i kullec. Acḥal ur yufi ara lxedma. Asmi yuɣ awal, yella wi s-d-isawlen. Pourquoi ? Parce qu'il a agi. La foi-ines, elle a agi. Yumen. Amin. Donc, la foi, ma nwali di Hébreux 11:8, ad tt-nwali belli ad taɣeḍ awal, ɣas akkenni twalaḍ belli c'est pas normal. D'ailleurs, un exemple, hein, yiwen d amuḍin, yenna-yak-d sers ifassen-ik ɣef umuḍin ad yeḥlu. D acu i yesɛa ufus-ik? D ssḥur, d acu i yesɛa ufus-ik? Ad t-serseḍ ɣef uqerruy-is ad yeḥlu. Ṭṭebba, ils l'ont condamné à mort, dayen, yemmut. Keččini ad tserseḍ afus-ik ad yeḥlu. Acimi? C'est la foi obéissante. Et l'obéissance, mačči xaṭer tesɛa un sens, mačči xaṭer yeshel, mačči xaṭer c'est logique. Au contraire, Ṛebbi yeggar-d afus-is melmi ulac la solution humaine. Ayɣer? Bac akkenni tamanegt ad tuɣal i netta, mačči d i nekkni. La logique ur tḥelluḍ ara. La logique ad serseɣ afus-iw ad temmteḍ. Mais parce que tu es obéissant, tuɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yenna-d awal, tura yenna-yak ruḥet, xedmet ayen d awen-d-nniɣ, aql-i yid-wen pour les accomplir. Bac akken kra d-tinim akk ad d-iḍru. Amin. Mačči xaṭer neḥrec, mačči xaṭer nezmer, mačči xaṭer neṣfa, non, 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 non. Xaṭer nuɣ awal i wawal n Yasuɛ. Parce que nesɛa liman, nesɛa taflest deg wawal n Yasuɛ. Donc, ad nwali dagi, Ibrahim, ihḍer fell-as deg Iɛibraniyen 11:8, et c'est une illustration. Yuɣ awal, Ibrahim yuɣ awal. D acu i s-d-yenna Ṛebbi? Yenna-yas, rfed lqecc-ik, truḥeḍ si tmurt-ik. Yewwi-t-id di les Chaldéens di Lɛiraq, yewwi-t ar win ar Ikenɛaniyen. Mais Ibrahim ur ixemmem ara sani, ur yeẓri ara sani. Yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, itbeɛ-it, c'est tout. Il est parti sans savoir où il va aller. Hein? Iruḥ mebɣir ma yeẓra sani i iteddu. Donc, finalement, awal n Yillu, la voix mi yesla winna, c'est comme un GPS. Hein? Truḥeḍ ar wabɛaḍ n tmura tura, yella le GPS, ad terreḍ le GPS, ur tessineḍ ara abrid, mi ad t-tebɛeḍ. Pourquoi? Acu ma tebɛeḍ le GPS? Tumneḍ ad k-yawi s amkan. Alors tura, est-ce que ad s-nexdem, ad nettkel ɣef le GPS ad ɣ-yawi s amkan, ur nettkel ara ɣef Sidi Ṛebbi? C'est grave. Amin. Alléluia. Merci Seigneur. Bon, ad nuɣal ar win, ad d-fkeɣ tlata imedyaten kan s leqlala, parce que ilaq ad nfak diɣen, ilaq ad nẓer. Llant tlata leḥwayeǧ essentielles. Yella wayen nniḍen, mais llant tlata leḥwayeǧ essentielles i itekksen, i yettilin d aɛekkur, neɣ i d-yettilin mgal taflest. Taflest-inek ur tleḥḥu ara ɣef tlata leḥwayeǧ. Yenna-yak yiwen ubrid, yiwen gma-tneɣ akken ahan malheureusement ur d-yekcim ara. Je pense il a beaucoup à rapporter, malheureusement ahan ur d-yekcim ara. Yenna-yak ad tesleḍ i yiwen, c'est un pasteur, ad iẓẓal ɣef yiwen, ad iproklami la guérison, ad iproklami, umbeɛd melmi ikuk ad s-yini ruḥ ad ak-d-ifk Ṛebbi ccfa. Donc, yemḥa yakk ayen yeproklami. Proklami la guérison, proklami, umbeɛd ad ak-d-ifk Ṛebbi ccfa. C'est exactement, yella yiwen nniḍen i s-tt-ixedmen i Karim, Karim tessnem-t i merra, ḥaca Lewnis ur t-nessin ara. Yeẓẓul-d zeɛma sur quelque chose qu'il a demandé, ɛla ḥsab la peau, ils avaient des problèmes de peau. Armi ifuk, yenna-as, yella udermatologue deg umkan flan, ah oui, yelha yiwet tyita. Ẓriɣ ara ma d Lmasiḥ imi yeẓẓul, neɣ d udermatologue imi yeẓẓul, mais tu vois amek i tettruḥu la foi-nneɣ. Xaṭer nesmeḥsis i wayen nniḍen, nenna-d la foi tekk-d deg wayen imi nesmeḥsis, mais ayen imi nesmeḥsis ilaq ad yili d awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, tesɛiḍ la peur, lxuf. Ma tettagadeḍ ad txaṣṣeḍ, sɛu la foi ɣef yiman-ik belli ur tettxaṣṣaḍ ara, mais tugadeḍ. Donc, c'est une fausse foi. Xaṭer la peur tesɛa tazmert akter la foi. C'est le contraire de la foi. Akka. Nesɛa Matthieu 14:30, nwala-t, mi yekkumaṣi yesmuqul ar winat isem-is Pierre, yekkumaṣi yesmuqul ar waḍu, yesmuqul s agu, yesmuqul, din i yekkumaṣi yettkuli. Yugad. Akka. Donc, la foi mačči la peur, hop, yezzer. Nesɛa le doute. Le doute, ccek. Ad s-nini i yiwen ẓẓall-d et tout, mi tcukkeḍ. Akka, cwiya kan, llan lɛibad, par exemple, ma tẓulleḍ sin imeslayen fell-as kan, dayen ur tt-yettamen ara. Ilaq ad teqqim ddunit, ta, ta, ta. Et pourtant, Lmasiḥ yenna-ak mačči s lketṛa imeslayen ad awen-d-yettru. Non, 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 non. S liman. Akka, tikwal ur teḥwaǧeḍ ara yakk, c'est avec un silence fera. Cfiɣ nniɣ-as i yiwet teqcict, ur tumin ara, ur tumin ara, tewwi-tt-id teqcict nniḍen, parce que tenna-yas, yya ad d-iẓẓal fell-am, bac ɛamayen i tettnadi lxedma. Ur tufi ara. Ɛamayen. Par contre, tesɛa un petit souci, teqcict-nni, c'est que teṭṭalab yiwet lxedma fixe, teẓra d acu i tebɣa texdem, u teṭṭalab ssuma, leɛmer texdim, yerna teṭṭalab ssuma, mais vraiment, balbeɛḍ yesɛan 10 snin, winat isem-is, d'expérience, neɣ, tfehmeḍ? Alors, wwiɣ-tt-id akkagi, un mercredi, nxeddem akkagi une étude biblique, après nettẓalla. Mi tekker-d, tayeḍ-nni tenṭeq-d, voilà, ṣafi ɛamayen ur texdim ara, tettnadi akka, tettnadi akka, tettnadi akka. Nniɣ-as-d, iyya-d, iyya-d, ad ẓalleɣ fell-as, ad as-imposer les mains, une onction d'huile. Tugi, tṣeḍḥa, parce que nniɣ-ak, ur tumin ara. Mais quand même, je sais pas amek i t-id-nniɣ, weḥd-i kan akkagi, neɣ xedmeɣ-as akka s ufus-iw, nniɣ-as, qu'il te soit fait selon ta foi. D ayen i s-nniɣ. Azekka-nni, tufa-d lxedma-nni teḥwaǧ, s 2000 euros-nni teḥwaǧ. Tagi ur tumin ara. Mais balak tumen deg umeslay-nni, nniɣ-as, qu'il te soit fait selon ta foi. Bien sûr, akka i sen-yeqqar Lmasiḥ diɣen. Yeqqar-as, qu'il te soit fait selon ta foi. Neɣ yeqqar-as, liman-ik yesseḥla-k. Eh ben, elle a reçu, elle a reçu, ayen isem-is, le travail-nni-ines. Tayeḍ-nni i d-yewwin ayen, axaṭer nettat ur d-tuɣal ara. Nniɣ-awen-d ur tumin ara. Ur d-tuɣal ara, malgré, c'est pour ça i d-qqareɣ toujours, les miracles ne sauvent pas. I yettṣubin d awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Nesɛa l'incrédulité, bien sûr, l'incrédulité d lqella n liman. Donc, Marc 6, versets 5 et 6, Jésus ne fait pas beaucoup de miracles. Mi iruḥ ɣer Nazaret, anda t-ssnen, ah, d mmi-s n leflani, nessen yemma-s, nessen jeddi-s, nessen, ur steɛṛfen ara yes, ḥeqren-t. Akka yid-s gar-asen i d-yekker. Ur sɛin ara liman deg-s. Donc, yenna-yak, il ne fait pas beaucoup de miracles à cause de leur incrédulité. Même Lmasiḥ yesɛa liman netta, yesɛa taflest netta, yeẓra belli yezmer ad ixdem. Mais l'atmosphère, xaṭer tella même l'atmosphère n liman. Tellement ur uminen ara yakk, ččuren, ils sont incrédules, ur sɛiḍ i d-yeḍran, ha? Yesseḥla kra imuḍan. Yenna-yak ur yexdim ara aṭas n lmuɛǧizat, xaṭer ččuren d lqella n liman. Amin. C'est pour ça, des fois, sin tlata n medden, akkagi ad dduklen, ad ẓẓallen, sɛan liman, ad d-yeḍru wayen ilaqen. Par contre, ad tafeḍ 100, 200 medden dduklen deg yiwen umkan, ulac la foi, ad ẓẓallen, ad uqmen, ad ffɣen, rien, acemma ur yettubeddal ara, la di tudert-nsen, la deg wayen fi ẓẓullen, rien, kullec iruḥ pour rien. Pourquoi ? Parce que xuṣṣen liman. C'est l'incrédulité i sɛan. Alors, nesɛa tura fkiɣ-awen-d tlata leḥwayeǧ i yettekkaren mgal la foi, mais tlata leḥwayeǧ i d-yettarran la foi, neɣ i yessemɣuren la foi, neɣ i d-yettmanifesti la foi. Tamezwarut, ad tt-naf di 1, verset 8. Il est médite-le jour et nuit. Acu ay méditer la parole? Akken ad tsemɣureḍ la foi-inek, ilaq ad tissineḍ awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Plus teqqareḍ la parole, plus à un moment donné, ma teqqareḍ la parole-nni, le Saint-Esprit i d-yusan bac akken ad ɣ-d-yesmektay d acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, à un moment donné, teḥwaǧeḍ la parole-nni ad k-tt-id-yesmekti, ad tt-tproklamiḍ, ad d-teḍru, parce que d awal-is. Parce que d awal-is. Donc, ilaq tamezwarut, la parole, am wakken i t-nwala abrid iɛeddan. Tis snat, par expérience. Expérience, la foi, iban telha. Et di 134, verset 9, yenna-k, goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Ẓram, ad s-timpuziḍ liman i yiwen d amuḍin, abrid amezwaru, limite, yeḥla. Mais parce que yeḥla, c'est devenu un témoignage, elle va fortifier. Il faut que ad txedmeḍ par obéissance, azekka ur tettkukruḍ ara, parce que teẓriḍ, twalaḍ Rebbi à l'œuvre. Yenna-yak, goûte et vois combien l'Éternel est bon. Akka, ɛreḍ acḥal ẓid Umeɣlal. Expérience, parce que sagi teẓẓulleḍ, yeḥla yiwen, azekka sin, au fur et à mesure. Par expérience, ad tuɣaleḍ, mačči d l'onction, mais tu seras tellement rempli, tumneḍ vraiment, tesɛiḍ compte, xaṭer plus, nekkni di ddunit akkagi, iruḥ yiwen d ajdid, teṭṭfeḍ axeddam, d ayen, mais ur s-tettakeḍ ara trop confiance. Mais au fur et à mesure, ad tissineḍ plus, au fur et à mesure, ad s-tettakeḍ confiance, au fur, tuɣaleḍ ad s-teǧǧeḍ achantier, ad daxel achantier. Akken i daɣen nekkni plus nleḥḥu d Sidi Ṛebbi, plus on se connaît davantage. Netta yessen-aɣ mliḥ, bien sûr. Mais ad yuɣal ad ɣ-ixdem confiance, ad nuɣal vraiment, ad nuɣal am akken d yiwen nekkni d Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen mi i d-nuder kan, ɛla ḥsab awal-ines, ɛla ḥsab lebɣi-s, ad d-yeḍru sur place, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Di Hébreux, deg Iɛibraniyen 10:36, yenna-k, vous avez besoin de persévérance. Ilaq ad nedwem, ilaq ad nḥebbes, ilaq ad nfeccel, ilaq ad npersévérer. Donc, tlaq la foi tettimɣur en persévérant. Plus tettpersévérer, plus tkemmel tettdumu deg wawal, tettdumu di liman deg-s, plus ad timɣur la foi-nneɣ, ad tgerrez. Amin. Alors, tura nwala daɣen di Hébreux 11, nwala belli llan les héros de la foi, hein, gad yesɛan liman daxel la parole de Dieu. Alors, ad nader xemsa n medden. Tesɛiḍ Abel. Abel d gma-s n Kahin. Donc, yesɛa la foi di l'adoration. La foi di l'adoration. Yezzi-as ixef i Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, Ṛebbi iḥemmel la foi n Abel, iḥemmel asfel n Abel zdat Kahin. Acimi? Parce que c'est une adoration, c'est un sacrifice. Un sacrifice qui plaît toujours à Dieu. Amen. Nesɛa Noé, yesɛa la foi avec obéissance. La foi-ines tban di l'obéissance. D acu i d lmeɛna-s? C'est que leɛmer d-teɣli lehwa uqbel Noé, uqbel le déluge, lehwa jamais tɣelli-d. Amek i tettess lqaɛa zik-nni, aman ttalin di lqaɛa. Akka i tettess lqaɛa, akka i d-teffeɣ zerriɛa, akka leɛmer d-teɣli lehwa. Armi d asmi i d-iruḥ le déluge. Nuɛ, donc, leɛmer iwala lehwa, axelbaɛ dɣa ad tɣum akk lqaɛa s waman. Mais yesla-as i Sidi Ṛebbi, yuɣ-as awal i Sidi Ṛebbi. Pendant un siècle, 100 sna, netta ibennu l'arche par obéissance. Tagi i la foi i t-iselken, yuɣ awal. Ibrahim, à cause de la promesse. Ṛebbi yenna-yas: "Ad k-rreɣ d agdud ameqqran, ad k-fkeɣ lxalifa di lqaɛa." Donc, yesɛa dderya. Donc, 100 sna di leɛmer-is, Ṣara tesɛa 90 sna, c'est impossible. D acu i d-nniɣ, di leḥwayeǧ impossible i d-yeggar Sidi Ṛebbi ma nesɛa la foi. Amin. Donc, yumen, ibeggen-d liman di Sidi Ṛebbi, xaṭer yumen la promesse. Ok? Nesɛa Musa. Musa, mačči kan, c'est avec un renoncement. La foi-ines tban-d di le renoncement. Ur teẓrim ara d acu le renoncement, balak. En fait, ad nwali deg Iɛibraniyen 11, 24, 26. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, hein, yuɣal meqqer, il refusa d'être appelé le fils de la fille du Pharaon. Yugi, yeffeɣ-d di ssraya n Ferɛun. Yuɣal yetbeɛ agdud, maltraité, mais yetbeɛ agdud n Sidi Ṛebbi. Yeǧǧa ssraya, yeǧǧa ssɛaya, yeǧǧa leḥkuma. Netta même i imeqqren, tilaq netta yuɣal d Ferɛun. Mais isemmeḥ di kullec, ɣas ur yesɛi ara même pas d acu ara yečč. Yeǧǧa l'Égypte, am nekni daɣen, ilaq ad neǧǧ ddunit. L'Égypte, c'est ddunit. Ad neddu d ugdud n Sidi Ṛebbi. Donc, yeqbel ad yili maltraité, ad yettuɛetteb. Netta d ugdud n Sidi Ṛebbi, wala ad yeqbel ssɛaya-nni yesɛa akkenni. Wis xemsa d Raḥab, alors Raḥab tumen, la foi-ines dans la protection. Mais kan ad d-rnuɣ cwiṭ ɣef Raḥab, mačči la protection kan. En fait, Raḥab, malgré tella mačči d tameṭṭut lɛali, mais tesla d acu i ixeddem Ṛebbi, au travers n wegdud n Sidi Ṛebbi, elle avait la crainte de Dieu. Et la crainte de Dieu, c'est la sagesse. C'est le commencement de la sagesse. Dinna i terfed leqsed akkenni ad teskiddeb ɣef lǧal n win. Alors, ad iyi-d-tinim, Ṛebbi, il a récompensé lekdeb. Non, mačči il a récompensé lekdeb. C'est que Raḥab, c'était une païenne. Ur telli ara deg ugdud n Sidi Ṛebbi. Akka, u yerna lekdeb i teskaddeb i widak, teskaddeb i les païens. Tagi d tamezwarut. Tis snat, teskaddeb-it par la crainte de Dieu, s lxuf-nni, neɣ s lxucuɛ-nni tesɛa n Sidi Ṛebbi, imi tesla s wegdud, d acu i ixeddem Ṛebbi s wegdud. Tesla yefreq lebḥer ɣef sin ɛeddan, tesla aṭas n lecɣal i tesla, donc elle a eu la crainte de Dieu. Tagi d la foi-ines. La foi-ines, c'est qu'elle soit protégée. Amin. Alors, la foi en Jésus-Christ, d acu i ɣ-d-tettak la foi en Jésus-Christ? Tamezwarut, tettak-aɣ-d le salut. Tis snat, nettdumu, nettɛici di liman, di teflest. Axaṭer Galates 2:20, yenna-yak, il faut vivre par la foi. Sans la foi, il est impossible de, am akken d-nenna au début, impossible de plaire à Dieu. Ur nezmir ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Après, Hébreux 12:2, yenna-yak Jésus est le chef et le consommateur de la foi. Amin. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ, c'est le consommateur de la foi. Au fait, plus nettidir par la foi, plus Yasuɛ Lmasiḥ ad yelli ifassen-is, il nous accueille, yefreḥ yes-neɣ. Donc la foi, c'est s'asseoir sur une chaise. C'est s'asseoir sur une chaise sans vérifier les vis n la chaise-nni. Ad teqqimeḍ ɣef ukersi mebɣir ma tvérifiyeḍ ma yelha ukersi. Ayɣer? Tu fais confiance i win i d-ixelqen akersi-nni. Et pourtant, yezmer ahat iḍarren-is qelɛen, undin-ak ad teɣliḍ. Mais on a tellement la foi deg ukersi, nettɣimi sans réfléchir. Tinna, justement, i la foi n ṣṣeḥ. La foi en la parole de Christ. Am akken tumneḍ akersi, akken ara tamneḍ awal n Yillu. Amin. Ma yenna-d awal, ad t-ifɛel. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ toujours di l'illustration-agi, ad tiliḍ, par exemple, teḥwaǧeḍ iṣurdiyen. Teḥwaǧeḍ iṣurdiyen en urgence. 10, 20, 30 melyun. Ulac ansa ten-id-awin. Mais à un moment donné, ad d-iruḥ ar lmux-ik yiwen umeddakel tḥemmleḍ mliḥ, i k-iḥemmlen mliḥ, terfeḍ tilifun ad s-tessiwleḍ. A leflani, oui, anɛam, d acu i k-ixuṣṣen? Xuṣṣen-iyi pour 24 heures, 30 millions, ma ulac aɣilif, ma zemreɣ ad ten-afeɣ, ad k-yini, pas de problème, azekka ad k-ten-in-awiɣ. Ça y est. Uf. Chéri, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Pourtant, yezmer azekka ad d-ittruḥ ara. Yezmer ad k-yini finalement, Allah ɣaleb. Mais tellement d ameddakel-ik, tumneḍ yis, tumneḍ s umeslay-ines. Xaṭer ihḍer-ak-d, yenna-k-d yirbeḥ. Ça y est. D'ailleurs, neqqar même amdan yettwaṭṭaf deg yiles. Mais ɣas akken yezmer ad k-yexdeɛ, xaṭer d amdan, mačči d Ṛebbi. Mais tellzeḍ s umeslay-ines. Azekka-nni ad truḥeḍ ɣer umkan-nni, ad terǧuḍ leflani-nni, ad k-d-yawi 30 melyun-nni s ddemma. Parce que yenna-ak-d yirbeḥ. Tumneḍ awal-is. Axlef ɛad awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Tu vois la différence? Nettamen tikwal imdanen zdat Ṛebbi. D'ailleurs, yiwen umeslay daxel des évangiles, yenna-yak, umnen win d-yettwaxelqen, neɣ ɛebden win d-yettwaxelqen, ǧǧan win i d-ixelqen. Et ça, c'est un grand défaut de l'être humain. Il faut faire attention. Amen. Alors, la foi n ṣṣeḥ, véritable, en conclusion, elle transforme la vie, tbeddel tudert-ik. Elle honore, tessiɛziz Sidi Ṛebbi, hein? Tettak-d tazmert, la foi, elle libère la puissance, tettmuqul ar Sidi Ṛebbi, et la foi n ṣṣeḥ, elle s'appuie sur la parole, yerna txeddem en obéissance, tettaɣ awal i la parole. Amin. A Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-ḍelbeɣ ad tefkeḍ taflest-agi ɛla ḥsab awal-ik. Wa nettkel, wa nesɛu ttbut deg wulawen-nneɣ, ur nesɛi ara le doute, ur nesɛi ara ccek belli ayen d-tenniḍ ad t-tfeɛleḍ, nekkni ad t-nproklami akken d aɣ-d-tḍelbeḍ, keččini ad t-tfeɛleḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Di lweqt-is. Amin. Amen. Ad ken-ibarek Ṛebbi, j'espère yella kra ad tḥefḍem cwiṭ ass-agi. Ha? Tura ma yella kra n usteqsi, aql-aɣ da. Ma yella kra, nezmer ad t-id-yernu Maǧid, neɣ win at isem-is Lewnis, neɣ Mexluf. Ha? Win yebɣan ad d-yernu kra, ur akka tḥefḍeɣ cwiṭ. Amin. Tenniḍ amikru-inek a Maǧid. Ad k-seqsiɣ kan a Dda Karim ɣef yiwen n verset di 1 Timothée 2:5 waqila. 1 Timothée, d'accord. 5:22, 5:22. 1 Timothée 5:22. Yenna-k, n'imposez pas les mains à personne avec précipitation et ne participe pas au péché d'autrui. Toi-même, conserve-toi pur. Donc, dagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Yettmamik yenna, n'imposez pas les mains avec précipitation. Fehmeɣ-k. N'imposez pas, avec précipitation. Bien. Alors, l'imposition des mains, tamezwarut, ilaq ad tissineḍ yiwen publiquement. L'établir dans un ministère. Il est dans un ministère. Ad s-transmettre l'autorité, une responsabilité spirituelle. Ad tbarkeḍ u ad tconfirmiḍ l'appel-ines. Donc, Paul dit à Timothée, ne reconnais pas quelqu'un trop vite. En fait, dagi, ur d-ihedder ara ɣef l'imposition des mains, iruḥ-d yiwen, ad s-imposer les mains bac ad yeḥlu. D'accord ? Dagi ihedder-d i Timothée, mi ara yerreconnu yiwen di le ministère. Par exemple, sɛiɣ une église, yella Mexluf, je le reconnais, acḥal ayagi iqeddec di tmezgida-nni, d aqeddac lɛali, walaɣ-t belli zeddig, walaɣ-t belli yettabaɛ awal n Sidi Ṛebbi, walaɣ-t belli il doit ad yili dans un ministère, neɣ ad t-nceggeɛ, neɣ ad t-nuqem, dinna ad s-imposer les mains. Akka, bac ad t-nceggeɛ, neɣ bac akken ad t-nétabli deg wabeɛḍ imukan. Soit comme enseignant, soit comme évangéliste, soit comme... Yenna-yas, ne précipite pas, ur ttḥir ara. Mačči win d-iruḥen ar ɣur-k, ad k-yini, nekkini, je suis un évangéliste. Mazal ur t-tessineḍ ara, tu le reconnais pas publiquement. Mazal ur d-iban ara di le ministère d acu-t. Akka, mazal l'autorité-ines ur tt-twalaḍ ara, il n'a pas vraiment une responsabilité spirituelle. Alors keččini, ad d-iruḥ ad k-yini, nekk ttusawleɣ-d i waya, waya, hop, ad terseḍ ifassen-ik fell-as, tu le bénis et tu confirmes son appel. Dinna ad txedɛeḍ même widak ara t-itebɛen, ad s-inin, ah, wa leflani, il l'a béni, il l'a confirmé. Alors que netta balak, soit mazal ur yewjid ara, soit yexḍa, c'est un renard, yusa-d kan avec un... Donc il faut vraiment ad tissineḍ bab-is, bac akken ad tconfirmiḍ l'appel-ines. Akka. Mačči, par exemple, iruḥ-d yiwen dans une église nniḍen, iqeddec anda nniḍen, ad d-iruḥ ar ɣur-i parce que le pasteur-ines yugi-as ad yexdem quelque chose, neɣ ad d-iruḥ ar ɣur-i bac akken ad s-dduɣ di lebɣi, que je vais lui imposer les mains et je vais le confirmer, ad t-déclarer, c'est un ministre flan, un ministre flan. Wagi fi d-ihedder, mais question imposer les mains i umdan bac ad yeḥlu, winna c'est autre chose. Ok ? Winna, il faut bien le faire. Bien sûr, nekkini, par exemple, zemreɣ, j'impose les mains bac kan yeḥlu. Mais ma ẓriɣ iman-iw mazal ur zmireɣ ara i ccɣel-nni, il faut pas que je le fasse. Ilaq ad iliɣ sɛiɣ l'autorité spirituelle pour le faire. Parce que l'imposition des mains, diɣen, ilaq ad teẓreḍ belli les démons ttɛeddin deg wa ɣer wa. Si tu n'es pas protégé, si tu n'es pas capable, tu n'as pas l'autorité spirituelle, c'est pas la peine ad testeɛmleḍ gar medden, ad t'imposer les mains, xaṭer tu risques tiyita tameqqrant. Mais dinna, normalement, keččini bedda teẓriḍ deg wul-ik, est-ce que tu es capable neɣ ala, est-ce que tessuriḍ s yiman-ik neɣ ala? Voilà. Les deux sens, yeɛni, iwala, d'accord? Rebbi ad k-ibarek. Parce que xaṭer. Ǧǧiɣ-d kemmleɣ awal-agi. Sel-as mliḥ, ddem-it-id ma yehwa-yak, Proverbes 20:25. Tufiḍ Proverbes 20:25? Ah, ça y est, tqelbeɣ. Ok, k-t-id-ɣreɣ ma tebɣiḍ. Yenna-yak, c'est un piège pour l'homme de se précipiter à consacrer une chose. Akka? Amen. Argaz, imi ara iɣiwel ad yeconsacrer, tusemma ad yerr leḥwayeǧ, consacrer une chose, voilà. Par exemple, wagi, ad t-déclariḍ, c'est un ministre flan, tu le confirmes. C'est un piège. Akka? Et c'est pour ça, yenna-yak, ne participe pas au péché d'autrui. Ur ttekka ara di ddnub n wiyaḍ. Ddnub-ik déjà, berka, ṣeffi-ten, ur ttekka ara. Donc Dieu, il a révélé un principe spirituel très fort. Yenna-yak reconnaître quelqu'un sans le discerner, c'est partager sa responsabilité. Ma yella ur tettkileḍ ara ɣef yiwen belli yeṣfa, belli d aqeddac vraiment, yeɛni yessawel-as Sidi Ṛebbi, keččini tconsacré, tettekkiḍ di la responsabilité-nni. Amen. Voilà. Donc, la foi, au fait, elle n'est jamais pressée. Au contraire, teḥwaǧ le discernement. Il faut discerner d'abord. Amin. J'espère, j'ai bien répondu. Ya Ṛebbi ad k-ibarek. Ad k-ibarek ula d kečč. Ana, quelqu'un d'autre? Ma zemreɣ ad d-rnuɣ ciṭ a gma Karim, tisma di, akka amek akka d-tenniḍ akkagi. Xas ad d-yas ar ɣur-k, ad k-d-yini, voilà, isem-is, ad tẓalleḍ fell-i, axaṭer kečč ur tessineḍ ara, tu vas consulter win akken i t-issnen d'abord. Ad terreḍ d'abord, c'est un sujet de prière, Sidi Ṛebbi ad k-d-issenɛet, est-ce que vraiment amdan-agi iwulem i wannect-nni, neɣ c'est un appel dɣa d ṣṣeḥ i s-d-ixdem, netta ad k-d-yinin, Sidi Ṛebbi ad k-d-yerren la réponse, mačči yenna-yak-d kan, dɣa ad taɣeḍ awal. Amen. Amen. Ad fkeɣ un exemple. Ad fkeɣ un exemple, yerna ur ḥemmleɣ ara, j'ai jamais, jamais fkiɣ l'exemple ɣef yiman-iw, mais pour mieux comprendre, pour la première fois i d-fkeɣ ɣef yiman-iw, semmeḥet-iyi. Akka. On prend Lewnis-agi yellan yid-neɣ, alors, d Georges Lxuri i s-d-yefkan numéro-inu bac yessawel-iyi. Tura, Georges, il a pris une responsabilité ar yiman-is, fell-i. Ma yella nekkini sxeṣreɣ, c'est am akken i yessexṣer ula d Georges. Exact. Tu vois? Donc, Georges, bac ad yessiweḍ ad s-d-yefk numéro i yiwen ad t-id-iwelleh ar ɣur-i, il faut qu'il ad yissin convenablement. Imaginons tura, imaginons, nekkini, ad s-iniɣ i Maǧid, ad s-fkeɣ numéro n Lewnis i Maǧid, ad s-iniɣ, siwel-as i Lewnis ad d-iẓẓal fell-ak. Nekk ur ssineɣ ara Lewnis encore. Nehḍer iḍelli nekk yid-s, atan yella dagi di La Réunion, ur ssineɣ ara. Mais je suis responsable, ma xedmeɣ akkagi, ayen i k-ixdem Lewnis d la faute-iw. Tu comprends à peu près d acu d, ma tin akken n Leqbayel i neqqar akken iḍmen-ik. Ma yella kra i k-ixdem, ad tuɣaleḍ ar winna i tessneḍ akkenni. Tenniḍ-iyi-d leflani ixdem aya, ixdem aya. C'est à peu près dans le même sens. C'est pour ça s-yenna ur ttḥir ara ad timpoziḍ les mains. Leɛqel kan. Mi tettfireḍ ɣef yiwen, mi twalaḍ bien comme il faut, hein? Dinna, oui. Amin. Amen. D'ailleurs, même nekkni, s Georges Lxuri, yeɛni i k-nessen. Même kunwi, voilà. Même kunwi s Georges Lxuri i d-tewwim numéro, oui. En fait, wigi n dagi, wigi n taddart-iw, d winna ssneɣ-ten dagi. Ma d wiyaḍ, presque s Georges i merra. Aṭas, aṭas i mi d-ttakk numéro. Akked daɣen, évidemment, l'imposition des mains, ur ttprécipitiḍ ara, évidemment, amek i d-tenniḍ, il faut toujours, d'ailleurs, il faut, ilaq ad tdemandiḍ la protection tamezwarut i yiman-ik, pour la sécurité, yerna ad tesɛuḍ, ad tili la foi-agi deg-neɣ, deg-k, f ay d-nehḍer tura, ad tesɛuḍ la foi belli ad timpoziḍ les mains, ad yili wayen akkenni f ay teẓẓalleḍ, ad yili. Oui, amin, amin. Xaṭer la diɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, des fois, imposer les mains, c'est juste comme ça, d uqerru-nneɣ ur nettxemmim ara. Mais ara timpoziḍ les mains, ça veut dire quoi? Tu transmets, en fait, nekkini, aql-i ar Sidi Ṛebbi, ad ṭṭfeɣ ḥellu sɣur Sidi Ṛebbi, ad k-t-in-transmettiɣ. Tu vois? Mais am akken i zemreɣ ad k-n-transmettiɣ ḥellu, Izmer ad k-n-transmettiɣ les démos ma sɛiɣ-ten. Izemreɣ diɣen ad ten-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ma ur zmireɣ ara, j'ai pas l'autorité spirituelle. Évidemment, axaṭer nni yellan ar win akken i ma t'imposes les mains, ils peuvent t'attaquer. C'est exactement comme les enfants de Sheva. Les enfants de Sheva ur sɛin ara la foi en Dieu. Sɛan la foi en Paul. D'ailleurs, mi ruḥen ad ssufɣen, xaṭer nutni c'est pour de l'argent, i sebɛa yid-sen. Nnan-as au nom de Paul, de Jésus que Paul prêche. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i yettbecciṛ Bulus. Ad teffɣem seg urgaz-agi. Ini-as Lmasiḥ ssneɣ-t, Bulus ssneɣ-t, i kunwi anwa-wen? Ini-ak issufeɣ-iten-id i sebɛa yid-sen, tazzlen sɣersen-asen lqecc-nsen, ffɣen-d ɛeryan, tarewla. Iruḥ ziɣ attaquer, xaṭer c'est des principautés. Parce que il faut pas, lukan mačči d l'autorité i ɣ-yefkan, i fkiɣ-awen tazmert-iw. Akka, lukan mačči d l'autorité-nni i d aɣ-yefka, ur nezmir ara pour un démon, un démon. Lukan ad twaliḍ akka d l'étoile-ik, llan les démons sɛan 6, 7 lmitrat, mseččaw yid-s zak keččini. Il faut faire attention. Il faut faire attention. Il faut être sûr, teṭṭfeḍ tazmert n Yasuɛ Lmasiḥ. Teṭṭfeḍ belli Lmasiḥ ata yid-k. Teẓriḍ iman-ik, voilà. Bla, gar tacciwin, fiḥel ma nehder-d aṭas. Kul yiwen yessen iman-is. Amin? A Leḥlu, ad aɣ-d-ternuḍ cwiṭ. Kabyle, Kabyle. Lewnis, vas-y. Bon, pour moi, a gma, ulac acu ad d-iniɣ, yeɛni, ulac d acu zemreɣ ad d-kemmleɣ. Vraiment, ayen akken ilaq ad t-id-nsel, nesla-t-id, donc ad neḥmed Ameɣlal. Ça fait plaisir ɣef wayen akk i d-sliɣ. Amin, amin. D acu i k-iɛeǧben? D acu i d-teṭṭfeḍ akka spécifique, waḥed s apart? D acu i k-iḥuzen? Non, vraiment, autant que mi d-nehder ɣef la foi. Oui, oui. Donc, mi d-nehder ɣef belli tettili la foi i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi, neɣ yesqerriben ɣer Sidi Ṛebbi, mi ttilin dextan leḥwayeǧ i izemren ad d-iblokin la foi-nni xtan. Apparemment, seg wayen akk nsel, par exemple, di berra, wayen nsel di les réseaux sociaux, la plupart du temps, yettawi-d lxuf, yettawi-d le doute deg wulawen-nneɣ. Parce que ayen nettwali, par exemple, les réseaux sociaux, yeqwa wayen, leḥwayeǧ négatives i yeqwan deg-sen, beaucoup plus. Donc, annect-nni ixenneq-d, ma zemreɣ ad d-iniɣ, la foi-nneɣ, yettbloki-tt-id. Donc, c'est vraiment, il faut faire attention à wannect-agi. C'est vraiment, c'est une clé pour moi, nekkini. Ouais. La priorité, c'est la parole de Dieu. Qu'est-ce confiance, c'est la parole de Dieu. Wagi akk i ṣṣeḥ. Amen. Amen. Voilà. La parole, c'est Jésus. Donc, voilà. Bon, tenniḍ-iyi-d belli tesɛiḍ un problème de côlon iḍelli. Bon, j'ai prié, ur ẓriɣ ara deg yiḍelli ar wass amek telliḍ. Et puis après, on va prendre l'initiative, ad nẓall fell-ak. Amen. Amek telliḍ deg yiḍelli ar wass? Acu ad d-iniɣ, bon, yeɛni, akka, ṣṣbeḥ lliɣ rtaḥeɣ cwiya, ça va, mais tameddit-agi, bon, tneqlab cwiya lḥala-iw, franchement, lliɣ ḥusseɣ yella-d cwiya n ṭṭiq fell-i, yella leḥris di lkulu-inu. Tesliḍ-iyi-d? Oui, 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 ad k-d-selleɣ. Ad k-steqsiɣ. Oui. Bon, ṣṣbeḥ tenniḍ tertaḥeḍ. Mais à un moment donné, Est-ce que tzemreḍ ad d-tafeḍ melmi i tbeddel liḥala-k, melmi i tbeddel? Nezmer ad d-nini environ tlata. Oui, mais est-ce que yella kra fi tecfiḍ d acu i tt-ibeddlen liḥala-inek, d acu i d-yewwin ɣef tlata ad tbeddel liḥala-inek? Est-ce que yella wayen mi tesliḍ? Est-ce que yella wi k-idérangin? Est-ce que, ẓriɣ ara, yella kra tesliḍ? Non, exact, ulac acu i d-ibanen akka tura akka. Bon, bac kan, yeɛni, ccɣel ad d-sfehmeɣ, yeɛni, exact amek, yeɛni, le cas-inu exact axir. Bon, balak ass-agi akka qqar akka, ccɣel les environs tlata, ḥusseɣ yella ubeddel. Mais la plupart des cas, wanda ttḥussuɣ yettili ṭṭiq-agi beaucoup plus, ad d-afeɣ, par exemple, ad lḥeq 6 n tmeddit. Ad bduɣ ad ttḥussuɣ s wnat-agi, s ugonfli deg uɛebbuḍ-iw. Même, par exemple, avant ad taɣ ṭaḥa, mais dès que ad yebdu ad telḥeq 6 n tmeddit, ttḥussuɣ belli vraiment yettili wnat-agi. Ḥusseɣ ccɣel yettgonfli uɛebbuḍ-iw, même beɛd la respiration tettenqas. Surtout akken i d-nniɣ, ma ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ, lweqt-nni, j'ai remarqué surtout ma ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ deg watmaten, parce que yella wanda des fois ttṣubbuɣ, ccɣel taddart wanda i tuɣ ttɛiciɣ, ttmellaɣ deg watmaten akka nettẓalla dinna. Donc, juste ad bduɣ ad ttẓallaɣ akka, ad ttẓallaɣ, xas ay taɣ ruḥeɣ à l'aise, ruḥeɣ rtaḥeɣ, par exemple, physiquement normal. Di le moment-nni n tẓallit, ad ḥusseɣ ad yettgonfli uɛebbuḍ-iw, ad iḥerras, vraiment, si la façon, ccɣel tettbloki-d beɛd tẓallit-nni, akken i d-nniɣ, des fois regleɣ-d, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Nekkini ɣef akken walaɣ. Akken zemreɣ ad ɣelṭeɣ, parce que déjà, ilaq ad k-waliɣ encore plus. Mais ɣef akken walaɣ nekkini, ur tesɛiḍ ara le côlon. Ok. Ur tesɛiḍ ara problème de côlon, tesɛiḍ un problème d'angoisse. Bon, évidemment, kan ma tḥusseɣ yella ṭṭiq-agi, yella lḥerrus-agi, ccɣel yettawi-d fell-i l'angoisse, d ayen yellan, yettawi-d, ccɣel, même moralement, ccɣel. Ouais, c'est un problème d'angoisse, c'est pas, mačči d le côlon, parce que le côlon, c'est à part, mačči d akka. Wagi, c'est un problème d'angoisse, et l'angoisse, c'est un esprit. Ok. Akka? Ok. Et mi ara truḥeḍ ad tẓalleḍ, c'est là qu'il se manifeste. Exact, oui. Akka? Tura tella yiwet lḥaǧa, ma nenna-tt-id deg wayen, l'enseignement d'ailleurs, la persévérance. Amen. Teḥwaǧeḍ la persévérance di tẓallit. Amen. Yettusemma, mačči mi tḥusseḍ iman-ik ça va pas kan ad trewleḍ. Sɛiɣ un témoignage d aqdim, uqbel ad amneɣ. Ok. Je pense, lliɣ di CEM. Lliɣ di tektabin akk wwin-at imawlan-iw, ufiɣ yiwen, qqaren-as Inǧil Luqa. Oui. Yettwaxdem les années 1870, neɣ 98, neɣ quelque chose comme ça. Asmi d-ɣriɣ fell-as, bon, yettwakteb, alors i t-ixedmen, d anat, baba-s n Daisy March, Lawerdiya. C'est un Anglais. Alors, netta, ẓriɣ, c'est la famille March, ur cfiɣ ara isem-is exact. Ufiɣ-t akka deg wanat i tektabin kan les anciens livres-nni n zik. Iɛǧeb-iyi, s teqbaylit, teqbaylit-agi-nneɣ. Bien sûr, yessexdam OU anda yella O, et tout, ayen tusemma yessexdem-itt akkagi am temɛemrit, mais mačči d, ur ibeddel ara akk inat-nni gamma-nni d inat-nni merra. Aya, maɛlic, c'est pas ça le problème. Nekkini, j'étais d'ailleurs, je Fkiɣ-t i yiwen, iḍegger-it, malheureusement. Wasmi iɣaḍ-iyi. Ḥemmleɣ tektabt-nni. Mais le vrai problème dinna, lliɣ di CEM, nekkini d'ailleurs converti à l'âge de 36 ans, ur ẓriɣ ara même pas d acu-t. Iɛǧeb-iyi kan imi d taqbaylit, imir-nni nettmecčaw akk f teqbaylit, les années 80. Mais melmi t-id-ddmeɣ ad kumaṣiɣ Linǧil Luqa, ad kumaṣiɣ ad t-qqareɣ, ẓriɣ aqerruy-iw, ad s-tiniḍ tura ad yeṭṭerḍeq. Ouais. Akken ad t-id-ddmeɣ aqerruy-iw, iman yeṭṭerḍeq. Zemreɣ ad ddmeɣ taktabt n lǧuɣrafya ad tt-ɣreɣ, zemreɣ ad ddmeɣ taktabt n les maths ad tt-ɣreɣ, les maths ulac d acu ḥemmleɣ am les maths. Wiyaḍ akk d tiwiti les maths, nekkini awi-d ɣef yiman-ik. C'est comme une drogue, voilà. Mais tinna, mi tt-id-ddmeɣ ad ɣreɣ sin, tlata, rebɛa les phrases, le maximum. Aqerruy-iw ass-n tura ad yeṭṭerḍeq. Yiwwas xemmeɣ kan akka weḥd-i, nniɣ, c'est pas normal. C'est pas logique, taktabt-agi d tiwriqin-agi, d acu i lmeɛna-s? Ur fhimeɣ ara, mais nniɣ-as rju. Ddmeɣ-tt-id, simi d-démarrer, nniɣ-as ma bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ, ṭṭerḍeq. Ɣriɣ une page et demie. Fukkeɣ une page et demie, yekkes-iyi uqerruy-iw le pli normalement du monde. Zemreɣ ad tt-ɣreɣ complet sans aucun problème. Ass-nni ur ẓriɣ ara d acu i xedmeɣ, mais ass-agi ẓriɣ belli que j'ai persévéré, ayen akken i m'empêchait yufeg. Amen. C'est la même chose keččini, il faut persévérer, netta ur reggel ara. Nekkini, à un moment donné, pour l'asthme, uɣaleɣ, ḥkiɣ-d abrid iɛeddan, uɣaleɣ d azegzaw, diɣ mazal kan ad mmteɣ, ulac akk nnefs. Refdeɣ afus-iw ɣer Sidi Ṛebbi, nniɣ-as ma bɣiḍ ad k-id-leḥqeɣ dinna ɣer ɣur-k i bɣiɣ. Din i bɣiɣ ad qqimeɣ. Ma bɣiḍ ad k-id-ḥeqreɣ, kebber aqerruy-ik. Eh ben, armi wwḍeɣ dayen, mazal ilaq ad yi-tneṭleḍ, dayen, l'asthme yerwel. Xaṭer l'asthme-nni i sɛiɣ, c'est un asthme qui vient d'un esprit. Donc, la persévérance, au fait, mi ara s-teṭṭfeḍ ayen i yiwen, persévérer, i l'esprit. Nniɣ, résister au diable et il fuira loin de vous. Amen. Ilaq ad t-résister bac ad yerwel. Amen. Llan lecɣal mačči des esprits, c'est autre chose. Ad tẓalleḍ, normal et tout, ad yefferfer weḥd-s. D'accord. Mais yella, c'est des démons, par exemple, il faut résister bac ad yerwel. Amen. Ilaq ad iwali belli mačči d win ay iwexxren ɣer deffir. Xaṭer netta yettmecčaw akken ad igardi le corps-inek, mais keččini, tu as le droit de récupérer ton corps. Amen. Amen. Voilà. Donc, ma yella kra ad d-ternum, neɣ ma ulac ad nɛeddi tanẓalt ɣef Lewnis bac Ṛebbi ad t-iɛiwen ad ipersévère. Amen. Amen. Ad d-rnuɣ kan cwiya, a gma Karim. Vas-y, vas-y. Ad d-sleɣ. Ouais, ouais, ouais. Akka, ɣef isem-is, ɣef la foi. La foi, évidemment, twalaḍ, tenniḍ-d, évidemment, ɣef lḥaǧa yelhan. D ayen d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. Tettawi-d ayen n diri, d ayen i d-ikkan si ddunit, ayen ara tẓer seg umdan-a. Pas forcément diri-t, hein? Pas forcément. Maɛlic. Am tura, tenniḍ-d tin akkenni ɣef ddwa, ma d-iḥḍer yiwen ad k-d-ittsemma belli ddwa-agi yelha, wakken nekkni nettwali akk les publicités ɣef les médicaments-agi i d-xeddmen irkelli, ad d-inin naturel, quoi. Xeddmen de la publicité, mais ḥaǧa-nni ad k-tt-id-sneɛten, ad tt-twaliḍ, en même temps ad d-heddren fell-as. Dinna, ccɣel tu séduis. Am akkenni i yexdem cciṭan i Ḥewwa. Nettat ad tettmuqul di lferwi-nni, netta ad s-t-id-ittcekkir. Dɣa ad tettwaliḍ yeɛǧeb-itt. Mais yewwi-d ayen n diri. Bien sûr. Amdan ma ad d-iḥḍer ad s-tesmeḥseḍ akken ad k-yessidwi, yezmer ad k-yawi, évidemment, ɣer lḥaǧa n diri, tura lḥaǧa n diri, la séduction, tessawi ɣer lḥaǧa n diri. Mais ayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, ccɣel mačči d la séduction, mais c'est des promesses. Ak-ipromi lḥaǧa yelhan, Yerna di ḥaǧa-nni ur twalaḍ ara. C'est une promesse, mais on voit pas. Ça veut dire, ma tesɛiḍ la foi belli annect-nni yella-d, ad yaweḍ. Yerna ad k-issefreḥ. Nekkni nettwali-tt c'est une promesse. Mi netta mi tt-id-yenna, c'est une vérité. Vérité. Voilà. Donc, nemxallaf. Tamuɣli-nneɣ akked tmuɣli n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yenna-tt-id, c'est une vérité, ad teḍru. Yenna-k, garde-la. Nekkni nettwali-tt c'est une promesse. Et parce que le réel werɛad i t-nwala. Ur nwala ara lḥaǧa-nni ad, ça veut dire, numen s lḥaǧa ur nelli ara am akken yella-d. Amin. D ayen kan tura i yellan, isem-is, i gma Lewnis, évidemment, ma yella ḥaǧa uɣur yettxemmim, neɣ yella ḥaǧa, yella wi s-d-iheddren, ḥaǧa akkagi yesteqliq-it, neɣ yettxemmim ar ḥaǧa ur d, le futur, werɛad yettwali-t, amek i s-qqaren tura, c'est flou, neɣ ḥaǧa ad t-yesṭrisi. Ẓer belli Sidi Ṛebbi iwɛed-aneɣ, iwɛed-ines ad d-yaweḍ, peu importe le temps. Si merǧiwt kan, amek akken i d-yenna gma Karim, winat, isem-is Pierre, mi d akken i s-yenna i Lmasiḥ, ma d keččini, siwel-iyi-d, ad n-ruḥeɣ, mi akken i t-id-iluɛa, ini-as ihi ruḥ-d. Yettkel belli puisque yenṭeq-d, ṣafi d netta ɣef la parole-nni i s-d-yenna, amek akken i s-yenna ɣer lewwel, ɣef ddemma n wawal-ik ad ḍeqqreɣ acebbak-iw. Acebbak-nni-ines yeččur-d après. Akkenni daɣen ɣef ddemma n wawal-is, isers aḍar-is ɣef waman, ay ileḥḥu, mais à un moment donné, ixemmem belli c'est illogique. Amek serseɣ aḍar-iw ɣef waman, yerna beddeɣ sufella-nsen, ur ɣmiqeɣ ara. C'est illogique. Akken i t-id-ikcem ixemmimen-nni n ddunit, la logique akked illogique, dinna i zder. Voilà. Voilà. Ad k-seqsiɣ a Lewnis. Anɛam, a gma. Aseqsi kan aneggaru, est-ce que ur tḥemmleḍ ara ṭṭlam? Ma d-iɣli ṭṭlam, tettafeḍ iman-ik ça va pas. Bon, pas forcément, yeɛni, mais akken i k-d-nniɣ, beaucoup plus pendant la nuit, ccɣel i ttḥussuɣ s winat-agi. Ccɣel iḥerres-iyi. Ah, ok. Kul yiwen s liman-is. Ad k-id-kemmleɣ. Ouais, vas-y. Bon, ɛeddan tuɣ la période tebda. Iruḥ le problème-nni, ur ḥusseɣ ara s winat-agi n lkulun. Xedmeɣ sport. Donc, lliɣ à l'aise physiquement. Mais le côté spirituel, lliɣ cwiya kan, ttneqlabeɣ aṭas. Mbeɛd, deg ussan-nni, j'ai décidé, non, ilaq ad qeɛdeɣ liḥala-iw, tura, donc, ad ttbaẓeɣ kan ɣef physique, ɣef waya, c'est pas normal. Ṭṭfeɣ lweqt, uẓameɣ, akka ttẓallaɣ. Mbeɛd ṣubbeɣ, mi d-nniɣ, ruḥeɣ ẓẓalleɣ deg watmaten. Lliɣ bien, bien, ccɣel iruḥ akk problème-nni n lkulun i sɛiɣ qbel. Di le moment anda ruḥeɣ ad ttẓallaɣ deg watmaten, bdiɣ ad ttẓallaɣ yid-sen, din i d-yuɣal. Di le moment n tẓallit-nni, i d-ikumaṣa direct. Ok. Bon. Ad neẓẓal akk ɣef gma Lewnis. Yal yiwen ɛla ḥsab la foi-ines. Amen. On proclame la guérison totale. Amen. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, s ifeddaxen-iw i teḥlam. Ḥlam. Akka. Amen. Lḥaǧa yezrin, lḥaǧa au passé. Donc, Lmasiḥ ixelleṣ yakan fell-ak. Tura mazal kan ad d-ddmeḍ ḥellu-nni ad t-applikiḍ. Amen. Donc, ḥellu, yekkat-it. Mazal kan ur t-teṭṭifeḍ ara. Ass-agi nekkni ad neẓẓal, ad k-nɛiwen akken ad t-teṭṭfeḍ. Amen. Amin. Voilà. Amen. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia, Papa, alléluia. Merci, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Ad ak-demandiɣ a Lewnis quelque chose. Sers afus-ik ɣef umkan anda i k-iqerreḥ neɣ i tella la manifestation. Sers afus-ik fell-as. Amen, amen. Alléluia, Papa. Kurra barabaka sandara shiria rabaso. Alléluia, Papa. Alléluia, Jésus. Alléluia. A Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. S afus-ik tura, ad nezmer atmaten-nneɣ Lewnis. Ayen yebɣu yili di le corps-ines i t-iḍurren armi d ass-agi, ad yettwaqceɛ s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ad déclariɣ tazmert-ik fell-as tura, ad déclariɣ times n Ṛṛuḥ-ik iqedsen tura. Amen. Ad yiri deg uqerru arma d tifednan s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ad invokiɣ idammen n Mmi-k fell-as. Ad cuddeɣ kra yellan d aɛdaw di tudert-is, ɣer tmurt n lxali tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad rẓeɣ icuddan, ad gezmeɣ icuddan i t-iṭṭfen. Amen. Di lejdud-is alamma d la quatrième génération, ad gezmeɣ merra kra anda tella deɛwessu, kra anda yella lecɣal n weɛdaw di tudert-is. Amen. Tura, gma-tneɣ Lewnis, à 100% i Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Mmi-k. Amen. Oh, alléluia, Papa. Merci, Seigneur. Je chasse maintenant tout esprit d'angoisse, tout esprit de manque de respiration, maintenant, tout esprit de maladie, au nom tout-puissant de Jésus. Amen. Par l'autorité qui m'a été donnée, au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Guérison totale. Oya sakabra makaya soto. Alléluia, Papa. Alléluia, Jésus. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Oh, alléluia. Merci, Papa. Ad yettubarek. Baba Ṛebbi, efk-as adumu di tẓallit, efk-as tazmert i idum, efk-as ur yettagad ara aɛdaw, meɛna ad yerrésisti. Amen. Deg yisem n Lmasiḥ. Amen. Biki Yasur ya Rama Shandra Sir ya Rababa Yasuku. Alléluia. Berra, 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 s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, Papa. Gloire à toi, Seigneur. Merci, Seigneur. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Baba Ṛebbi, ad naẓeɣ s wannuz zdat lɛerc n ṛṛeḥma-k, a Baba Ṛebbi. Tanemmirt ɣef ufus-ik anezmar. Amen. Di lkuma. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef ḥellu n gma Lewnis. Amen. Alléluia. Axaṭer wagi d lweɛd-ik, tenniḍ-d ruḥet xedmet ayen i d awen-d-nniɣ nekkini. Ad feɛleɣ, ad xedmeɣ, ad twalim. Umneɣ d akken kra d-tenniḍ deg wawal-ik ad d-yeḍru s yisem, s yisem n Amen. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Mettre sur Jésus-Christ, on déclare Lounis Yeḥya tura kan au nom de Jésus. Amen. Amen. لاباس عليك؟ الحمد لله، السلام. Mbeɛd ifak taẓallit. Karim, azul a Karim. Azul. Tesliḍ-iyi-d? Ya xaṭer coupe micro. Akken lḥut ma kinin dagi. Ça va Karim, labas, nḥemd Rebbi wa t-ncekkeṛ. Yak amek yella ussan-a? Ça va, d asemmiḍ. Asemmiḍ? Awi-d Lḥasen. Waka teṣṣeḍ taḥlawat. Afak-aɣ-d tẓallit amexlul. Ɛemmi-k yettruḥu. A Baba Ṛebbi imqeddes, isem-ik a Baba Ṛebbi ad yettuɛeḍḍem. Isem-ik a Baba. Ur tura tura. Maɛlic, maɛlic, Coupe micro-inek. Baba Ṛebbi imqeddes, isem-ik ad yettuɛeḍḍem a Baba Ṛebbi, isem-ik ad yettubarek a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt-ik a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi a Baba Ṛebbi d-nesɛedda a Baba Ṛebbi, di la présence-inek a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi di leɛnaya-k barek a Baba Ṛebbi atmaten-iw merra a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi umneɣ belli a Baba Ṛebbi yal yiwen a Baba Ṛebbi anda i t-id-tuciḍ a Baba Ṛebbi s l'enseignement-agi a Baba Ṛebbi, mačči akken d nruḥ a Baba Ṛebbi, ara neffeɣ a Baba Ṛebbi ass-agi a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef gma-tneɣ Lewnis a Baba Ṛebbi. Sbeggen-as-d a Baba Ṛebbi ayen yeffren a Baba Ṛebbi di lehlak-agi-ines a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi ma yella d yir lerwaḥ a Baba Ṛebbi ad ttwaqecɛen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi ɛzizen. Au nom puissant de Jésus-Christ a Baba Ṛebbi, nous proclamons a Baba Ṛebbi sa guérison a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi ayen yeffren a Baba Ṛebbi di lehlak-agi-ines a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad as-d-tefkeḍ la révélation a Baba Ṛebbi, netta a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, numen a Baba Ṛebbi ɛzizen belli a Baba Ṛebbi as-yili a Baba Ṛebbi l'enseignement-agi ula d netta d lbaraka a Baba Ṛebbi ɛzizen. Di la persévérance a Baba Ṛebbi ɛzizen. D liman a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, tanemmirt-ik ɣef lewqat-agi a Baba Ṛebbi, d aɣ-d-theggaḍ a Baba Ṛebbi yal lǧemɛa a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k awi-d atmaten-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, yellan a Baba Ṛebbi di berra a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ttwafortifyin a Baba Ṛebbi s l'enseignement-agi, s les enseignements-agi n uqeddac-ik Karim a Baba Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, tanemmirt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ɣef yal taɣawsa a Baba Ṛebbi ɛzizen i txeddmeḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, i tudert-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tanemmirt-ik a Sidi Ṛebbi. Merci. Ṛebbi ad ken-ibarek. Amen. Amen. Merci tout le monde. Merci bien. Bonne soirée. Bonne nuit. Bonne nuit. Allez. إلى اللقاء.